¿Cómo les va, amigos de YouTube? Yo soy Guille Lauda, coach paranormal, y el día de hoy, que aunque no es viernes de relato, es lunes de enseñanza, y en un ratito más les voy a subir no uno, sino dos videos para el día de hoy, porque hoy es un día muy especial para mí. Quise también compartir que me permitieran el día de hoy compartirles una, una grabación que me mandó un amigo del grupo de Sótano del Terror peruano, pero esta grabación se hizo nada más y nada menos que en Lomas de Chapultepec. A la 1 de la mañana, el que hizo esta grabación se llama Alberto Caravantes, que le agradezco que nos permitiera el audio. Lamentablemente, pues nosotros mexicanos tenemos el detalle de que somos bastante groseros, ¿no? Y entonces les voy a pedir que me disculpen porque tiene un par de groserías, de la impresión que tiene el muchacho, pues suelta un par de majaderías. Pero les voy a pedir por favor que disculpen eso, pero sí oigan el audio porque está muy interesante y ya me platicarán qué les parece, por favor. Díganme qué les parece. Es nada más y nada menos que el llanto de la Llorona. Me desperté porque escuché los pinches gritos. Son la 1 de la mañana. Se escuchan cabrón, Pero cabrón. No mames. ¿Qué pedo? ¿Qué pedo con eso? ¿Qué es? Perdonen las groserías, pero escuchen ahora nuevamente este pedazo. No mames. Pues ahí tienen, nada más y nada menos. No es el primer el primer audio que me mandan, ¿eh? Ya me han mandado dos con esta misma, sonidos. Es la Llorona. Las lomas de Chapultepec, en la parte de atrás, tienen una cañada y una larga extensión de cuerpo, de agua. Entonces, una de las bases de la Llorona es que se aparece donde hay cuerpos de agua, lagunas, ríos, riachuelos, cañadas donde siempre hay agua, donde hay siempre humedad. En Xochimilco, por ejemplo, en los canales de Xochimilco, ¿sí? En lugares donde hay mucha humedad. Entonces, este fue Alberto Caravantes el que nos mandó este audio y para mí es muy importante podérselos compartir porque la verdad sí está impresionante.
Y el ruido que oyes después al final es que abre la puerta el muchacho, se sale al patio para seguir grabando y se oye inclusive una moto que está alejándose, ¿sí? Y se oye claramente el sonido de la llorona. ¿Sí? Esta es la segunda vez que me mandan, así es que yo pienso que por eso es importante que lo platiquemos. Hacemos la aclaración que la leyenda de la Llorona es una leyenda fabricada por españoles. La realidad de las lloronas que existen en Latinoamérica es el alma de la mujer indígena llorando por la derrota ante los españoles. El español no le gustaba el estar escuchando esos lamentos de dolor de las mujeres por perder a sus hijos y a sus maridos en la guerra y en las enfermedades de la conquista. Entonces tergiversan esta situación y crean el mito de la Llorona, la mujer loca que mata a sus hijos. Pero eso no es verdad. La Llorona mexicana y las Lloronas latinoamericanas lloran la tragedia de la conquista, el hecho de que viniera el extranjero con toda su tecnología de mucho mayor extensión que la nuestra y nos dominara por cuántos siglos, ¿sí? Entonces, por eso es que se hace un toque de queda después de las 11 de la mañana, perdón, de la noche, en donde existen los serenos en la ciudad de Nueva España, en algunas ciudades de Valladolid, en Guadalajara, donde los serenos van y se aseguran de que no haya nadie en la calle. No es que se aseguren que las calles estén seguras, no, se aseguran de que no haya gente en la calle porque la leyenda de la Llorona era que aquella persona que se encontrara la Llorona, si la llegaba a ver se volvía loco, pero si la llegaba a ver la cara, que era un esqueleto, un cráneo, no tenía cara de mujer, sino era cráneo calavérico, sí, se moría fulminado. Entonces, eran tantos y tantos los reportes que habían que terminaron prohibiendo después de las 11 que la gente saliera para evitar que pasaran eso y que en la mañana pues encontraran gente muerta en la calle. Entonces, de ahí que empezó a trascender la Llorona en muchas culturas. Yo quiero hacer nada más una aclaración. Hay una diferencia entre el espíritu de la Llorona que clama por el dolor de la pérdida de sus hijos, de su familia, de los guerreros, de la cultura mexica o de cualquier cultura de la que fueron afectadas, y algo que se llama las banshees. Los banshees no son la Llorona, no es un espíritu que llora. Los banshees es un demonio femenino que tiene mucho odio hacia el hombre y que va y que lo busca para matarlo. Entonces, hay una diferencia entre una cosa y la otra, porque algunos, en algún video escuché que decían que en Colombia, en Venezuela le dicen banshees. No, la Llorona, el espíritu de la Llorona, aunque cambie de nombre de ciudad a ciudad, de país en país, básicamente es la mujer indígena que llora la pérdida de su familia por la guerra y por las enfermedades. Bueno, esto es lo que quería compartirles y les deseo la mejor de las semanas. En un rato más les voy a compartir el video de hoy, que vamos a hablar de energías. Un saludo a La Mano Peluda Investigaciones, que me ha hecho el favor de, pues, que compartan algunos de las investigaciones que yo he hecho sobre diferentes temas. Les pido que, si les interesa, bajen la app, que se llama miedoteca.mx. Ahí estamos varios de la Legión Paranormal participando. Yo todavía no formo parte de la Legión Paranormal, pero espero que algún día me consideren, porque me encanta ese grupo, como les he dicho, pero pues estamos trabajando para lo mismo, porque tenemos que estar conscientes de una cosa. La experiencia de la conciencia humana va muchísimo más allá que simplemente la presencia física. Yo soy Guille Lauda, esto es Coach Paranormal y les deseo Shalom.